nabasubati abwo bakorigia ebirogo ao bi'oborai bosio bw'obochori obonene. Goetera ekiama gia Jubilee koegwa ribaga nabarabwo koraa. Gosanga nabariki, nigo abasubati abwo bakoragwa ne Gen Z eyekorigia ekerogo ki'oboteneneri bw'abasubati ime y'ekaunti ya Kisii, Rebecca Nyatichi, baganirie koegwa ribaga erio goikerania riatakeire nabang'ina abwo babeire bakora chingaki echio boigo nigo baganirie abagusii bonsi koraria magega y'oyokorigia ekerogo ki'oborai bw'ense korwa ase orogongo rwa Gusii Doctor Freddy Matiang'i. Enkoroku Rebecca Nyatichi Bosire. Agency ere omoke okoboria aspiring woman rep Kisii county. Oo ase oborai bwa Kisii county ning'ibangete kabisa, ning'ibangete inche gokonya abanto baito, ekiagera ekere kiagerete nkaboria oborai obo, emechando abanto baito bagoetera, abarai baito abang'ina ntobanchete, twa tokabatebia tokabaa ekerogo, bono nkarora egasi bagokora tari egasi eria engiya etakeirwe bakore. Buna bono abang'ina mbare ororo buna bantebi ba bare megagega widows. Mwanya konyora chibesa chiango? Bono ebinto buna ebi nabio biagerete nkaboria obo woman rep, na ebinto binde escholarship ya abana buna baria bare chicollege chipolytechnic chisecondary, ebinto binde buna amang'ana ya chipads nchiyo sukuru, ebinto buna ebi nabio bigerete nkoboria oborai obo, buna naende omoke iga ntomeke bwango, ndete ebinto ebi mbakonye, gose ng'aki? Oborai bwaito bwa Kisii 80 percent consists of the older people that is why intwe twasokire nainwe motobwate amagoko abasacha twarabaakire chikura it is our time. Support us 2027 na intwe tonyore nonya obo president obo. Thank you. Fred Matiang'i, gaki abang'ina aba, ng'aki mogoteba mwensi? Matiang'i. Fred Matiang'i agambe? Fred Matiang'i agambe? Fred Matiang'i agambe komoranche gusii engima, korwa gusii buna yakabwata, ninki gekogera intwe totari gwancheranera omwana oito ogochia kogamba? Chinse chinde ekero omwana oo asokire, Omwana obo ebakomobwatia, gaki abagusii baito, oria oragene esimatiang'i, tiga arigererie buna abagere bare kobwata Raila, bamoroka papa. Naintwe tiga toroke matiang'i papa oito iga agusii, tomobwaterere abang'ina mbagaka. Abang'ina mbagaka mwaimokerere igoro tobwatisi Fred Matiang'i. Na omwana nara omosinini okorokwa Rebecca Nyatichi. Omwana oyo iga twamoete obo obo. Oboyuti rep bwa daraja mbili esiro, akagamba ase oboyuti rep, tokarora obogambi bwaye, naki kiagera twamosinigisa tokamotebia na naende bono, simama ase obo women rep otokonye, omwana buna oyo tabwati itachi inene, mwanchire tomoe obo women rep? Tokoa omwana oyo obo women rep, abana baito basomete. Inki gaki tokonya koera abang'ina abagotu? Motaete tonya koirora? Tiga tochake bono, tochaki nere oito ogochaki, nere ache gotogambera. Toririe ate engo?